Né Emmanuel Roy, eus Raon, la Jom, a sevem eus plaso, fin ber, amant atao, etil, hag a vo bannet dimerc'her. Film ber Nanterre Arvez, Mupuvui, gont istor plach, tifen, nem gaven debenag gant tronc gos, a oa resistantez pa oa yaouank da var ar brezel, an el brezel bet. A tifen en ur gech gant a vao ese de welet I bue en doare disañvel a kres gra cheñch, ma tras cheñch hent en tamm, setu. Lefen kelaret, kwelout kemese a zigas mare ar brezel damzonj. Ar brezel? Amzerio a wechal goz evit ur sur. Pad ar brezel e oa berze da ouchou breiz gant an almantet. E peupler, evit gu? Der Atlantik val, an dister a kareg a oa din dan o evez, kalz gwasor doa gredin evel just, met a blamor d'an draz e yemez betrou gote. Barz a rezistans e oa? Un drabenak vet zo treuskaset tre ni goz ni yaouank, sur. Hag dre a yez ie ma had un jardin bennak pa ma skrivet an istor, ma c'hant da lakad a yez war tammig vel liam tre an div vaose. Hag un treuskas ma had zo gredier kenver a yez. Deuit de welet ur film brao damzonj, ne laren ket meus laboure mat, mais an dud n'en laboure genin, n'en laboure mat sur a gomedianet, da gentatout, an teknicianet ie, damzonj meur avech e belaredin e oa brao a skedennoù, brao ar son. Un film a galite fet teknik da genta, man ne blij ket d'or an istor, si ouest din, mais klask ket meum labouret a drugaret d'un ti produit kal an a da produirez Anna Lincoln, gant braz a ket, vel pa vefem labouret gant mur a ran barat, mais oa ket ber oa an arran gagnant, mais même eus tra, même klasket laket var ar skromobraz, un film brava, hel emem, quoi.